Hello friends, welcome to my video. Aji tu Alto K10, itu Alto K10 VXI, itu loi kena aishe. Model 2017 laga model ase. Aro etia eku banabole nai gari te. Ami aste aste etu khan sob dekhai dibo. Etu online NOC bi ase aro hard copy bi olai kena ase. Etu online NOC laga na hard copy. To gari tu enika ase. Olop dekhai dibo, sai lobi. Etu Alto K10 VXI. Etu gari te kote scratches ase koile, etu na, etu darwaza te, etu gari back kura time te post te, bamboo laga post te olop lagi kena etu scratch hoise. Dusra tu gari tu eku problem nai de. Etia moi interior bi sai lobi. Interior. Interior bi bishi fresh ase, etu mat bi ase. Taila mat tu dry kuri kena ase. Hand brake bi khase. Gear bi eku problem nai, engine bi eku problem nai. AC, heater pura okay ase. Kilometer 68,000 polai kena ase. 68,000 kilometer na. Aro price tu ami tu 220 rakhibo. Tate para negotiable kuri dibo. 220. 220 para ami negotiable kuri dibo. To kunba manu interested ase koile ami number dibo, tate ekbar call kuribi. Sabi etu apron. Apron sai lobi bhal para na. Etu hairline crack tok bi nai. Eku crack nai. Pura company laga ase etia bi. Pura seal ase. Engine bi fully pura seal. Eku banabole nai. Sabi. Bonnet, sonnet. To, enika ase gari tu. To kunba interested ase koile ami number dibo, tate call kuribi. Online NOC bi ase, 2017 laga model ase. Alto 800 K10 VXI. Aru etu price tu moi 220 rakhi ase.